Assalamualaikum Bun, pagi ini aku mau sepil belanjaan lagi. Nah tadi ada bakso. Ini aku beli ikan asin apa sih namanya itu Bun? Gabus, ikan asin gabus, terus sama sawi pahit. Ini kenapa aku doyan banget sawi pahit? Pokoknya aku seneng nih sawi pahit. Tuh ada wortel satu biji aja, aku nggak banyak-banyak belinya. Itu buat anakku juga, buat di sop. Nih ada kentang juga sebelah aja. Terus aku beli timun. Timun sih ada banyak tadi itu. Nah, ini ada bawang merah segitu. Pokoknya ada bumbu racik. Terus ada apa lagi nih, Bun? Nih ada tahu. Ini kesukaan anakku, aku beli tadi. Terus aku beli juga ini timun lagi. Aku beli, nah ini dia ada jengkol. Nah jengkol itu kesukaan suami aku. Aku juga doyan sih Bun, tapi dilarang sama dia, nggak boleh dimakan katanya. Nah lanjut tuh ada timun lagi, udah habis. Nih kita spillnya tuh bareng-bareng kita ada jengkol, ini jengkol dia tuh. Nah ini jengkol aku belinya sih nggak banyak-banyak Bun, pokoknya sekali makan habis. Nah udah tuh, nggak usah banyak-banyak, pusing baunya Bun. Nah tuh dia tuh ada ikan asin, ada bakso. Nah ini juga ada MBG, tadi dikasih MBG, aku ambil deh MBG-nya. Nah ini aku kukus aja sawi pahit sama telurnya aku kukus aja ya Bun. Nah ini baksonya udah jadi aja tuh Bun, nggak usah ribet-ribet, pokoknya cemplang-cemplung aja dah pokoknya ya Bun ya. Nah aduk-aduk, kita aduk-aduk semuanya. Nah kita diemin deh tuh pokoknya. Nah ini aku mau sepil MBG tuh, ada edamame, ada nasi, ada itu sayur kayak wortel sama kentang, nggak tahu diapain kentangnya, ada banyak dibanyak-banyakin gitu. Terus ada itu apa, telur dadar tuh dikasih saus asam manis. Ini aku mau minum dulu, aus. Kita jangan lupa minum ya Bun ya, secapek-capeknya kita jangan lupa minum. Nah ini aku masak nasi, kenapa masak nasinya jadi terlambat begini Bun? Nah pokoknya itu aku masak nasi ya Bun ya. Nah kita tunggu deh tuh nasinya sampai mateng. Nah lanjut kita rebus nih si perjengkolan ini ya Bun, kita rebus pokoknya sampai dia empuk. Nah sekalian deh tuh ngerebus telur. Tadi telurnya saya pindahin sebenarnya kan ke Magicom ya Bun ya, tuh saya pindahin, kelamaan ngerebus Bun, mendingan dikukus aja sekalian. Nah habis itu tuh udah mateng kan, mantep kalau bisanya dikukus tuh, jadi enak dibukanya juga Bun, nggak ke kulit-kulit. Pokoknya kalau direbus mah ke kulit-kulit, jadi nggak rapih. Tuh kita ambil sawi pahitnya, ini